Ürmetli teleseyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Efirde Yurt nefesi programması. Bizim bugünki mevzumız mubarek üç aylarğa bağışlanacaqtır. Ve şu cümleden studiyamıznıñ bugünki musafiri, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müfti muavini Raim oca Gafarovdır. Raim oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Raim oca, mına, Allağa şükür, mubarek üç aylarğa keldik. Bu aylar aqta ne aytıp olur ediñiz, ne aytır ediñiz bizim teleseyircilerimizge? Eñ başta bütün teleseyircilerni selâmlamaq isteyim. Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun. Ve bugün aslında mına üç aylar başladı, bugün Regaib kandili, onıñ içün diniy idaremizniñ adından, müftimizniñ adından er kesni hayırlayım. Kerçekten şu mubarek gece Bütün istenilgen şeyleri, çünki regabe, istemek, arzu etmek manasına kele, onıñ içün er kes bugün istegen şeyleri Allahu Taalâdan öyle istesin, Allahu Taalâ mutlaqa dualarını qabul etkendir. İnşallah dualarını qabul-i maqbul eylesin. Tutulğan orazaları bugün içün Allahu Taalâ da qabul-i maqbul eylesin. Üç aylar bizim içün pek müim. Çünki endi bazı vaqıtlar bar ki, insanlar içün böyle añlatmaq içün sezon deyim men oña, sezon, amma dünyanı qazanma sezonı degil, Ahiretni qazanma sezonıdır. Mına şu mubarek üç aylarda, işte, Recep, Şaban, Ramazan ayında Allahu Taalânıñ bütün rahmet qapıları açıq. Biz insanlar olıp tövbe etmek kerekmiz ve bu aylarda ibadetlerimizni daha da ziyadeleştirmek kerekmiz. Ramazanğa bir azırlıq körmek kerekmiz, çünki Ramazan ayı büs-bütün bir rahmet ayıdır ve bir gecesi insanıñ 80 yıllıq bir ayatına böyle deñ kele. Ve bunı añlatmaq, tabi, ne aytayım, tabi ki, onı Qazanmaq içün, bu ayları güzel bir yaşamaq içün bir şey yapmaq kerek. Nasıl ki aytamız ki, sezon dep aytamız. Tatarlarnıñ adını, er kesniñ aqlına endi eñ ziyade böyle yaz kelir. Para qazanmaq meselesi, öylemi? Öyle kelir. Mında para qazanmaq degil de, mında daa büyük böyle bir alicenap şey. Em de mına, eger yazda bir şey qazanmaq isteseñiz, tabiy ki, bir şeyler yapmaq kereksiñiz. Ya saçmaq kereksiñiz, ya da bir işnen uğraşmaq kereksiñiz. Mına şu üç aylarda biz dünyadan uzaqlaşıp, alıp da biz bütün işte Allahu Taalânıñ dinine ve işte boş vaqıtlarımıznı ibadetlerge yöneltmek kerekmiz. Eger çaresi olsa, yani bu üç aylarnı Bursevi degen bir tane alim bar, o eñ güzel bir şekilde añlata. Dey ki, bir cenk soñrası bir tane padişa askerlernen qayta eken. Boldurğanlar, ağır-ağır silâhlarnı alıp taşıylar ve endi balaban bir qoba bar, Tünel dayın, ondan keçmek kerekler, kireler içeri, qap-qaranlıq, bir şey körünmey. O vaqıt padşalar ayta ki, er kes, dey, alsın taşlarnı yüklensin. Üç tane gruppa adam bar. Birincisi dey ki, ya bu delirdimi, boldurdıq, nege etecekmiz bu? Öyle de eslerimiz ketkende. E, e, andan kelgende, şunda ne yapacaqmız o taşları dep tüşüneler, bir şey almaylar. Ekinci grup ayta ki, e, endi aytı sözü yerde qalmasın, bir qaç tane alayıq endi, kösterir. Canını arttırmayıq. E, üçünci gruppa ise, endi paşa aytqandan soñ itaat etmek kerek, boysunmaq kerek dep, alalar bütün taşlarnı ve çıqalar. Andan çıqqandan soñ bir baqsalar, o taşlar altınlar eken. Pek paalı şeyler eken, onıñ içün almağanlar başlaylar öz başlarını kerçek taşlağa yandırmağa. Peşman. Az, az alğanlar, onlar da peşman ve çoq alğanlar, onlar pek böyle qazançlı. Aynı şekilde şu mübarek üç aylar, endi böyle halqın añlaması içün bu şekilde añlatam, kerçekten böyle bir müimdir. Biz bu üç ay içinde ne alsaq, o qadar müimdir. Em de unutmayıq, Böyle qıyın bir yıldan keçtik. Hastalar oldı, keçingenler oldı. Mına, keçken üç aylarda bizimnen yanında olğanlar, Ramazanda bizlernen beraber olğanlar, bu yıl endi bizim aramızda bekim yoqtırlar. Onıñ içün mına şu berilgen vaqıtnıñ qıymetini bileyik. Er şey Allahtandır ve kerçekten de Allahtan olğanı içün biz de Onıñ aytqanı bütün ibadetlerni ve Onıñ emirlerini yerine ketirmege tırışayıq. Bu sadece üç aylarnen bağlı degil, yaşamız boyunca yapmaq kerek olğanımız şeyler, amma mına şu, hususan şu üç aylarda daa da ziyade özümüzgü ibadetke alıştırayıq. Mına Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetidir, er pazar ertesi künü ve cuma aqşamı künü oraza tutmaq. Bizde mına Recep, Şaban, Ramazan ayları bar. Şimdi Ramazanğa bu azırlıqtır bu eki ay ve mına şu eki ay içerisinde biz mına şu pazartesi ve cuma aqşamları orazalar tutmağa tırışayıq. Bunıñ yanında mına eki ay bar, biz Ramazan ayında epimiz Quran oquymız ve hatim etmege tırışamız, bu pek balaban bir savaptır, biz keçmişlerimize bağışlaymız. Amma bunıñ yanında eger biz mına şu eki ayda er kün onar sayfa oqumağa başlasaq, bu eki ay içerisinde de bir hatimni bitirgen kibi olurmız, inşallah Allahu Teala qabul-i maqbul eylesin. Mına tek istegim, tek er keske böyle seslendirişim, bu üç aylarnı güzel bir şekilde yaşamağa tırışayıq inşallah. Yani bizler mına bu oraza ayına kelmezden evel. Em özlerimiz de alışayıq ya oraza tutıp. Çünki soñundan öyle bir birden ağırlıq duymacaq adamlar. Çünki bizler çalışqan adamlarmız ebette. Ep bir çalışmağa kerek olacaq. Amma alışqanlıq o öyle bir yengilleştirecek. Amma mına böyle bir laf bar, maña orazanı qolay-qolay tutam degen şeyni aytmağa olmay degen laf. Bu aqta ne aytıp olur ediñiz, Raim Endi oca? insanğa köre avuşa bu mesele. Asıl olğan şey, özümizni hazırlamaq. Ramazanğa, mına şu vaqıtta. Onıñ içün kerçekten böyle adamlar bar, endi alışqanlar, o dey ki, maña oraza tutmaq qolay. Çünki Ramazannıñ böyle bir hususiyeti bar, birinci künleri insanlarğa tekrar daa ziyade qıyın kele, ondan soñra vucut alışa ve eñ müimi aqıl alışa. Ondan soñra qolay ola. İşte biz mına bugünden eger biz özümizni mına şu Ramazan bizim içün nedir? Rahmettir, merhamettir. Bu kerçekten balaban bir nimettir. Eger biz bunı añlasaq, Ve şimdiden özümizi, aqılımızı hazırlasaq, bedenimizi hazırlasaq, biz şimdiden quvanmamız kerek. Çünki men mına siziñ aytqanıñız kibi adamlarğa tekrar böyle kerçekten güzel köznen baqam. Ne içün? Çünki maña qolaydır dey ve Allahu Teala oña qolaylaştıra. Amma eger mına şu vaqıtta, o, şu üç aylar keldi, şimdi Ramazan kelecek, bütün kün aç olacağım, işke barmaq kerek, ondan soñra qaytmaq kerek, aş pişirmek kerek, pek qıyın olacaq dep tüşünsek ki, O zaman qıyın olacaq. O zaman em qıyın ola, em de mında bir şey bar, yani bir Ramazan bir sezondır. Ne içün men er vaqıt böyle bir misal berem? Meselâ, şimdi aytsalar ki, deseler ki, işte, Raim oca, işte, anda bir çuqur qazacañ, bu qadar aqça berecekmiz, çoq aqça berecekmiz deseler, men çaparım, qazarım o çuqurnı degendeyin. Ve Allahu Teala dey ki, mına şu Ramazan orazasını tutuñız, Ramazandan soñ insan sanki günahsız kibi ola, balaban-balaban onıñ nimetleri bar ki, onıñ mukâfatını Allahu Teala ayta, bir tek men bilem dey, ve biz işanğan adamlarmız, biz Allahu Tealâğa işanamız, Peyğamberniñ sözüne işanamız degendeyin, biz bunları bilgenimiz içün Ramazanğa quvanmamız kerek. E, qolay degil. Qolay degil, men, yani kimseni mında er kes bile, amma ne qadar ibadet zor olsa da, onıñ mukâfatı, onıñ savapları o qadar çoqça ola. Bizler tek oña ümüt etip, öyle bir ruhlanmaq kerekmiz, öylemi? Çünki bu kerçekten de bu büyük bir baht, Ramazanğa yetmek, oraza tutıp olmaq ve ilâhre. Ebet, mına, biz qaç kereler ayttıq, ep bir aş meselesine qaytacamız, öylemi? Çünki oraza tutqan soñ aş meselesi de bar, degeniñiz kibi. Mına mında böyle bir şey meraqlandıra meni, Raim oca. Bizler islâm dini boyunca aş meselesine kelgende, adam degen adam qaysı qolunen aşamaq kerek? E, güzel bir sual. Tabiy ki, dinimiz boyunca, öyle açıqlayım, mına eki tane elimiz bar, eki tane qolumız bar, sağ qolumız ve sol qolumız. Sol qolumız bizde temizlik qolu dep, böyle aytayıq, insanlar añlasın dep, temizlik qolu dep keçe. Sağ qolumızda biz bütün yahşılıqlarnı ve güzel temiz işlerni yapamız degendayin. Onıñ içün musulman adam sünnet boyunca sağ qolunen aşaması kerek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqan, degen ki, Şeytan sol qolnen aşar dep aytqan ve hususan mına balaçıqlar olğanı vaqıt balaçıqlarnı işte sağ qolnen aşamağa alıştırmağa böyle pek müimlik bergen. Ki biz köremiz ki böyle kelişken devletler bar, mına Japonya dayın, anda balalarnı kiçkene yaştan berli eki qolnı da qullanıp işte iş yapmağa ögreteler, çünki bu pek faydalı eken. Aynı şekilde de yani bazı vaqıtlarda ola ya adam dey ki, ya balam sol qolnen işte aşay, yaza, onı alıp da başqa bir sağ qoluna avuştırmay mümkün. Yani mümkün olğanı içün Hazreti Balalıqtan yapacaq olsañ mümkündür, men bellesem. Evet, onıñ içün Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bunı istegen. Birisi böyle alıp da yapa bilgeni malde sol qolnen aşasa, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem pek açuvlanğan. Çünki bir keresinde öyle bir mesele oldı. Ya oturalar, aşaylar, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın sol qolnen alıp da aşağanını köre. O zaman Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, sağ qolnen aşa. O adam sağ qolnen aşamağa bile, amma yoq, inadına sol qolnen aşağanı vaqıt Peyğamber pek açuvlana ki, ondan soñra deyler ki, o adam soñ sol qolunı köterip olamağan. Yani o qadar bir mesele. Amma mında bir şeyni aytmaq isteyim, biz musulman olıp, eñ başta, hususan er vaqıt ve bu üç aylarda aşağamızğa diqqat etecekmiz. Yani nedir? Aşağımız aş, helâl aş olması kerek. Bunıñ yanında aşam meselesinde mına şu üç aylarda oraza tutmağa tırışacaqmız, çünki bu da bir farzdır, yani Ramazan ayında orazanı tutmaq er keske farzdır, anda işte hasta, yolcu olmasa adamlar. Ve bunıñ yanında da endi madem ki o qadar yahşılıq yapamız, sağ qolnen aşamaq Sünnettir. Sol qolnen aşamaq mekruhtur. Yani, işte, haram degildir, amma kene de yahşı körülmegen bir şeydir. Biz de, musulmanlar, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden istegeni şeylerni yapsaq, Savap qazanamız, onıñ içün musulman adam sağ qolunen aşamağa tırışması kerek, çünki bu Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir tavsiyesidir, bir sözüdir ve bunı yapqanı vaqıt sevap qazana. Yani o qadar güzel bir iş. Tap, anda da sevabı da bar deseñ. Mutlaqa. Men sevabı aqqında bilmey edim, amma oñ qolunen aşamağa kerekligi aqqında bile edim. Em de er vaqıt, men bellesem, bizler daima añlatmaq kerekmiz mına bu şeylerni, çünki Etiketke köre sol qolnen aşaladı. Amma bizler endi musulman olğanımızdan sebep keregi doğru kibi aşamaq kerekmiz, öylemi? Doğru aşamaq kerekmiz. Sol qolnı işte bir şeyni tutmaq içün ya da işte bıçaqnı. Yardım etmek içün E, anda iç bir sıqıntı yoq. Anda bir türlü men bellesem. Sıqıntı yoq, amma alıp da işte aşağanımız malde, hususan ağzımıza bir şey ketirgen vaqıt sağ qolumıznı qullanmaq kerekmiz. Mına, soñ vaqıtlarda olğan bu yuqucı hastalıq meselesini de köremiz, işte temizlikke ne qadar bir müimlik bereler. İşte, hastalıq nasıl bulaşa degen şey. Onıñ içün bu da İslâmnıñ istegeni şeyler. Musulman beş vaqıt içün, işte, abdest ala, qollarını yuva degen dayın temizlikke pek diqqat ete. Bu da temizliknen alâqalı bir meseledir aslında. Sağ oluñız. Çoq böyle bir tafsilâtlı añlatqanıñız içün çoq sağ oluñız. Raim oca, böyle bir müim mesele, din, dinniñ insannıñ ömürinde tutqan yeri aqqında tafsilâtlı aytıp beriñiz. Yani din eñ müim şeydir. Çünki Allahu Teala bizlerni yarattı ve Quran-ı Kerimde ayta, dey, Ve ma halaqtul insane, bağışlarsız, ve ma halaqtul cinne vel inse illa liya'budun, yani men cinlerni ve insanları bir tek maña ibadet etsinler dep yarattım, dep buyura. Onıñ içün er şeyniñ bir maqsadı bar. Yani siz bir şey alğanıñız vaqıt bilesiñiz ne içün qullanıla. İnsan yaratıldı, onıñ birinci vazifesi, tabi ki, dini bilmesi, dini yaşaması. Çünki din Allahtandır. Er şey Allahtan ve biz de Bu hayattan ketecekmiz, Allahu Tealâğa qaytacaqmız. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey ki, bu ömürlen öbür ömürün arasındaki farq, balaban bir deñiz tüşüñiz, yanına keliñiz, parmaqnen tiyiñiz, mına şu parmaqta qalacaq şey, bu dünya hayatıdır. O bitmegen deñiz ise öbür dünya hayatıdır. Ve kerçekten de biz de epimiz Allahu Tealânıñ yanına qaytacaqmız, anda sorulacaq sualler bar. Mına şu üç aylarda biz özümizi öbür dünya içün yahşı bir şekilde hazırlamaq kerekmiz. Bunıñ yanında din, Em bu dünya içün de balaban bir bahtiyarlıqtır ve quvançtır. Çünki insanğa küç ve quvet bere ve bunıñ yanında baqğanımız vaqıt, işte, İslamnıñ tarihine baqayıq, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ tarihine baqayıq, yaşamına baqayıq, işte, din kelgenden soñ, yani, bütün o milletler inkişaf etti. Biz de onıñ içün aytamız ki, mına, bizim milletimiz içün pek müim bir mesele, milletimizniñ inkişafı içün, yani, qanatlardan birincisi dindir, onı da güzel bir şekilde bilsek, o vaqıt yaşlarımız böyle hatalar yapmaz, qartlarımız da işte kerçekten de öz qıymetlerini güzel bir şey aqtarır. Çünki din insannıñ eñ qıymetli şeylerinden birisidir. Ve siziñ sualiñizge Hazreti Peyğamberimizden sallallahu aleyhi ve sellemniñ sözünen tabiy ki cevap bermek ister edim. Ne dey? Tüşünseñiz ki, dey, yani diniñ, Allah'ın siziñ Ya da Allahnıñ yanında siziñ ne durumuñız olacaq dep tüşüngeniñiz vaqıt, dey, siziñ mevkiñiz ne olacaq dep, maqamıñız ne olacaq dep tüşünseñiz, dey, oturıñız, dey, tüşüñiz, Allahu Taalânıñ yüregiñizde ne yeri bar? Yüregide ne yeri olsa, o vaqıt siziñ de yeriñiz Allahu Taalânıñ yanında öyle olacaq, dep buyura. Onıñ içün insan bunı añlaması kerek. Bu dünyada, tabiy ki, din qıymetini bilmesi kerek, Allahu Taalânı sevmesi kerek ki, yüregini büs-bütün bu sevgiden toldursın. Raim oca, din aqqında laf yürsetkende, mına bu adamnıñ yüreginde din nasıl peyda olmaq mümkün? Aslında, Quran-ı Kerimge baqqanımız vaqıt, er insannıñ yüreginde o tüşünce endi bar, o duyğu endi bar, sadece onı keliştirmege kerek, degendayin. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ, işte, hayatına baqqanımız vaqıt, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem er alanı qullanıp insanlarğa dinni añlata edi. Ve biz de insanlar olıp bilecekmiz ki, yani bu yaşayışnı tüşüngen vaqıt Allahu Teala dey ki, meni tapmaq içün, çünki din demek şey Allahu Tealanı tanımaq, onı tapmaq, onıñ emrine boysunmaq, dey ki, özüñiz içiñize baqıñız ve etrafına baqıñız, dey. Eger de andaki er şeyni çözseñiz, añlasañız, o vaqıt meni bulursıñız, meni taparsıñız, dep buyura. Tabiiy, biz bu dünyağa keldik, er tarafımız, Allağa şükür, çalışa, bu nimetler, er şey Allahtandır. Yani insan bunı körmegeni vaqıt nankör ola. Bu pek, yani eñ yaman bir mesele. Tabiiy, öyle aytqanlar da bar, işte, Allahu Tealâyı tanımaq istemegenler de bar. Amma insan dinge er türlü sebepten kele. Mına men müftiyatta çalışam, er türlü adamlar kele. Bazıları keleler, işte, hastalıq ola, bazılar keleler ki, kerçekten baqalar ki, böyle bir mücize ola, birisi qurtula ya da bir vesveseden qurtula. Meselâ, bir adamnı tanıyım, işte, Alla ömrüni bersin, uzun vaqıttan körüşmedik, alıp böyle bir elektrik olıp çalışqan. başqa milletten. Ve çıqqanı vaqıt stolbağa anda onı anav tok yandırğan degen dayın, tok urğan. Tüşken yerge ondan soñra musulmanlığı qabul etip te böyle bir mollalıq etken bir adam. Ne içün? Çünki Ezannı eşitken işte, tok yandırğanı vaqıt onı eşitken, ondan soñra al sağa işte dört dörtlük bir musulman adam olıp da işte dualar alıp baracaq şekilde kelgen. Er kesin bir durumı bar, amma asıl hidayet degen şey Allahu Tealâdandır, çünki Allahu Tealâ dey ki, Men yehdilâhu felâ muzille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Yani Allahu Tealâ birisini doğru yolğa qoysa, hiç bir şey onı doğru yoldan çıqarıp olamaz. İşte, insan öz yaptıqlarından doğru yoldan çıqsa, o zaman da onı alıp da doğru yolğa qoyulmasını da Allahtan başqası, işte, qoyıp olamaz degen dayın böyle bir durum bar. Onıñ içün bunı iç vaqıt unutmayıq. Sebepler çoq, amma müim olğan, tabiy ki, yüregimizniñ açıq olması. Açıq olsa, közlerimiz açıq olsa, o zaman, tabiy ki, biz bu dünyada Allahu Taalanıñ güzelligini mutlaqa körermiz. Amin. Sağ oluñız. Raim oca, siz Böyle bir büyük vazifede oturasız, müftiniñ muavini olasız. Bu şerefli bir vazifedir, men bellesem. Em de bu aqta, mına bu vazifeñiz aqqıñızda ne aytıp olur ediñiz? Qıyınmı ya da nasıl böyle bir nelerge rastkelesiz işiñiz devamında? Endi, tabiy ki, cemaatnen çalışmaq pek qıyın bir meseledir. Vazife degen şey berilir, onıñ içün Allahu Taalâ razı olsun, Müfti beyimiz bu vazifege meni lâyıq kördi. Endi biz de utandırmamağa tırışamız qolumızdan kelgeni kibi. Tabi, işte, bazı sıqıntılar olğanı vaqıt, işte, yanımızdaki insanların destegi, hususan Müfti beyin destegi, çünki, açıqça aytayım, yani, bazı vaqıtlarda insanda aqlında farqlı mesele ola bile, Ve nasıl çözecegini bilmeysiñ. Amma anda oturğan adamlar böyle tecribeli adamlar, eger her hangi bir mesele çıqqanı vaqıt, bir zorluq çıqqanı vaqıt yardımcı olalar, destek çıqalar ve o şekilde de biz de işte bu vazifeni aldıq, taşımağa tırışamız. Hususan qıyın tarafları bar tabiiy, çünki mesüliet pek balaban, amma bunıñ yanında güzel de bir tarafları bar, çünki Em müftiyat olıp, em de müftimiz olıp, balaban bir ğaye küteler, milletke böyle faydalı olmaq, güzel işler becermege tırışalar. Biz de yanlarında tursaq, eñ azından destekçi olsaq, bizge de inşallah o balaban sevaplardan yazılır dep tüşünem. Amin, ya Rabbim, sağ oluñız etken işleriñiz içün. Raim oca, daa böyle bir meraqlı şey. Men bellesem, çoqsı bizim teleseyircilerimiz bile, amma episi bir aytmasam olmaz. Siziñ böyle bir şiir yazğan adetiñiz bar, öylemi? Doğru. Mına bu, nasıl aytayım, bu men, men bellesem, ilham kerek buña. Ne yardım ete, ne zaman peyda oldı? Siz bundan nasıl keyf alasızmı, yoqmı? Mına bu aqta da tarif etseñiz. Tamamen büs-bütün keyf işidir, öyle aytayım. Çünki nasıl peyda oldı, men oquğanım yıllar men Qırımdan uzaq, Vatandan uzaq yerlerde oqudım. Endi oquğanımız vaqıt, tabiiy, böyle bazı duyğular peyda ola ve Vatan sevgenimiz içün, Vatanı sevgenimiz içün böyle daa ziyade Vatan haqqında bir şeyler yazmağa tırışaydıq o yıllarda. Pek başarılı olmasa da, işte, içimizden kelgen şeylerni yazmağa, tökmege tırışaydıq. Ve mında qaytqandan soñ, işte, bazı o şiirlerni kördim. Ondan soñ bazılarını mında yazmağa başladıq. Añlağanım bir şey bar menim, işte, balıq suda olsa, suvnıñ qıymetini añlamay. Ve şu anda bizim yaşlarımız, biz eñ azdan, tabiy, başqa yerlerde, men Özbekistanda doğdım, meselâ, amma kene de pek küçük yaştan mında kelgenimiz içün, yani pek Qırımnıñ, Vatannıñ qıymetini adam bilmeye bile, çünki er vaqıt Vatanda olğan adam. Amma uzaqta olğan adam bu Vatan ne qadar qıymetli olğanını añlay. Onıñ içün men de özüme bir böyle ğayemi deyim, maqsadmı deyim, dedim ki, eñ azından mına şiirlernen mına şu duyğularnı, Yani bizim içün Vatan ne qadar qıymetli olğanını, bizim kerçekten mında böyle bazı niyetlernen kelgenimizni hatırlatmağa tırışam şiir şeklinde. İşte, begenler bar, begenmegenler bar, işte, öyle şekilde yazamız. Men bilem, siz er bir böyle bir, nasıl aytam, bayramğa tırışasız şiir yazmağa. Bu sımarış olaraq ya da böyle bir kökten ene bir ilham? Nasıl olıp keçe mına bu şey? Endi, işte, aslında menim bu başlama, şiir yazma meselesini soradıñız ya, yaza edim böyle, işte, ne bileyim, öyle sesi, deñizi, işte, yurt sesi dep o şekilde bazı şeyler, sözleri yaza edim. Bir keresinde edebiyat dersinde yarışma olğanını ayttılar. Dediler ki, böyle bir yarışma olacaq, mektepten birisi şiir yazması kerek dep. O zaman biz bir qaç kişi başladıq şiirleri yazmağa, men yazdım, başqası yazdı. Mektepten meni sayladılar ve yolladılar o balaban bir yarışmağa. O vaqıt men anda üçünci yerni aldım. Üçünci yerni aldıq ve ondan soñra yavaş-yavaş özümge böyle ışanıp yazmağa başladım. Mında işte bayramlar ola, başqa meseleler ola, onları ne içün böyle sımarış deyim, sımarış degil. Bu neden başladı? Birisiniñ doğğan künü. Yoq, doğru añlañız. Sımarış degende bu nasıl, misal olaraq mına men şimdi sizge sımarlacam ve siz beş daqqa içine yazıp olacaqsıñmı, yoqmı degen meselede. Bu qıyın men bellesem, öylemi? Oña. Beş daqqada olmasa, on daqqada yazar. On daqqada yazar. Maşallah, Raim oca. Degil, yoq. Nasıl ola, bu bizde müftiyatta da bu mesele öyle başladı. Birisiniñ doğğan künü ola. Doğğan künü olğandan soñ, işte, deyler ki, Raim oca, mına onıñ doğğan künü. Yahşı, deymiz, oturamız, onen alâqalı bir dörtlük, beşlik yazamız, ondan soñra onı oquymız degenday. Ve siziñ körgeniñiz, işte, internette bazı camilerniñ açılışına ya da, işte, bayramğa yazılğan bu şiirler. Merasimlerge. Merasimlerge, işte, Ramazanda iftarlarda olsun, başqa yerlerde. Onları, tabiy ki, bile edim, böyle bir merasim olacaq. Ve ayta ediler, Raim oca, işte, anda bir şiir oqunsa yahşı olur dep bir teklif kelse, men yazıp o şekilde oquy edim, çıqa edim. Ondan soñra da bazı videolar yaptıq, yapıp, onı da internetke qoydıq. Amma, işte, yazma meselesinde müim olğan bir duyğu olması kerek ve er mevzuda yazıp olamazsıñ. İçinde bir şey olsa, onen alâqalı ve siz kelseñiz, dersiñiz ki, Raim oca, işte, ne bileyim, Vatan haqqında bir şiir yaz deseñiz, Yazması qolay ola, çünki, yani, o da zaten içimde bar, men sizni de añlayım, o şekilde yazması qolay. Amma birisi kelir, ne bileyim, bilmegeniñiz bir meselede şiir yaz dese, o zaman qıyın ola, tabiiy. O zaman qıyın olacaq, ya. Amma bu böyle bir yahşı bir qabiliyet, men bellesem. Kene de Allahtan berilgen bir qabiliyet. Raim oca, afsus ki, vaqtımız tez keçip ketti. Siz mına bugünki Reğaip gecesi gecesinen bağlı olğan tilekleriñiz ya da başqa bir tilekleriñiz olsa, teleseyircilerimizge buyurıñız. Bugün bizim bütün tileklerimiz Allahu Teala olması kerek, onıñ içün siziñ musaadeñiznen qısqa bir şekilde dua etsem, olurmı? Mutlaqa. Allahumma barik lena fi Recebe ve Şaban ve baliğna Ramazan. İlâhi Rabbil Âlemin bizlerge mına şu eki aynı, Recepnen Şaban ayını mubarek eyle, cümlemizni sağlıqlı, selâmetli bir şekilde Ramazan ayına yetkizdir, onı güzel bir şekilde yaşamağa nasip eyle, ya Rabbil Âlemin. Şu anda hasta olıp da sağ qolları köterip dua etken bütün din qardaşlarımıznı bütün hastalıqlardan, yamanlıqlardan qorçala eyle, ya Rabbil Âlemin. Yapqanımız ibadetlerden cümle keçmişlerimizin haberdar eyle, ya Rabbil Âlemin. Amel defterine yahşılıqları yaz eyle, ya Rabbil Âlemin. İlâ ya Rabbil Âlemin, milletimizge de hayırlı-hayırlı yönüşler, Hayırlı-hayırlı kelecekler, cümlemizge amanlıq, tınçlıq, selâmetlik bir vaqıtta, birlik ve beraberlik içinde öz Vatanımızda yaşama nasip eyle, daha nice bayramlarğa yetmege nasip eyle ve eñ müimi, seniñ yanına barğanımız vaqıt cümlemizge cennette bayram etmege nasip eyle. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin dep. Amin, ya Rabbim. Çoq sağ oluñız. Alla qabul etsin. Amin inşallah. Alla qabul etsin. Kelip yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñız, Raim oca. Siz de çağırğıñız içün sağ oluñız. Ürmetli teleseyirciler, programmamız soñuna yetti. Epimizge mubarek aylar, hayırlı olsun. Kelimiz epimiz dinge bağlanayıq, imanlarımıznı arttırayıq. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.